This is such a huge honor for me, being on the stage today of the entire Lucknow with the elite panelists that you just introduced. But before we begin, let me introduce the most important people in the room. Today, my audience. आज हमारे साथ entrepreneurs हैं, established business owners हैं, ambitious startups हैं, और कुछ beautiful dreamers भी हैं. They're all sitting here with one intent: growth. Having worked with numerous business owners, एक चीज मुझे समझ में आई है. Whether you are into a B2B business or a B2C business, market is tough. Market is very noisy. लेकिन फिर भी मार्केट के कानों तक कुछ कंपनीज की आवाज पहुंच जाती है. दिस मेक्स मी वंडर कि ऐसा ये कंपनीज क्या करती हैं, क्या अलग करती हैं. व्हाट मेक्स देम स्टैंड आउट ऑफ द क्राउड. द वे आई सी इट, उन्होंने कुछ ऐसा बनाया है जो कि एक बिजनेस से भी ज्यादा बड़ा है, बिजनेस से ऊपर है. दे हैव बिल्ट डिसरप्टिव एंड आइकॉनिक ब्रांड्स. And that is what we are going to discuss today and explore today. और आज आपको बता दूं कि ये जो कॉन्वर्सेशन है ये बहुत ही यूनिक होने वाला है. आज हम ब्रांडिंग को दो डिफरेंट बट इक्वली पावरफुल लेंस से देखेंगे. वन, दैट ऑफ अ स्ट्रेटेजिक माइंड who has shaped over 300 brands, Saurabh. Two, an implementer who has actually built a cult brand from scratch, Nikhil, the man behind Lahori Zira. So each question I ask today will be answered by both the panelists. You will get the mind of a strategist and the heart of an implementer working together for you today. चलिए शुरू करते हैं. So Nikhil, पहला क्वेश्चन आपसे, आपकी ब्रांड जर्नी क्या है? What is the story behind your brand? Hi, good afternoon everyone. Really glad to be here. Wonderful audience. I think this good mix of established, founders, young founders, and dreamers. I am Nikhil. I am a co-founder of an ethnic Indian beverage brand by the name of Lahori Zira. We started in 2017 when we started about 7-8 years ago. We started really small. Idea was to, do a F&B product in a category that lacked freshness. We saw that there's a big TAM, very big industry, and ruled by only very few players, which you can count them on fingers, and there's no freshness at all. And we also believe that ethnic Indian drinks, these were few flavors which always existed in Indian kitchens, always existed on street food. I mean, they were available on the streets, but nobody ever thought of packing them and placing them at par, with the Western colas of the world. So we thought that it was a good place to be in. That agar chota sa bhi kuch, we were able to do a small bit also in such a big industry, and if people relate to it, hum sizable brand bana sakte hain. That was the whole thought process. When we started really small, and aspiration kept growing every year with the consumer love that we received. Today, this year we manufacture about 5 million bottles every day, planning to double it down in coming March, and the product is available in about 17 states. Went outside North 2 years ago, and पूरे इंडिया से अच्छा प्यार मिल रहा है, so good place to be. Yeah. Wow. So, over to you, Saurabh. What is your brand story? We'd like to hear that. Okay, so hi everyone. So just as an introduction, Lucknow and entrepreneurship really go together, and मेरी work story plus brand story and my journey of building brands, I would say, has a very strong Lucknow connection. So I first came here almost 13 years ago, right? And I received a call from a gentleman called Mr. Rakesh Kapoor, who's the founder of a school in Aliganj called Modern School. And he passed away during COVID, but the way he called, it felt like somebody was calling home. It didn't feel like some stranger calling. I mean, people call up and ask for services, but he said, "Ki Saurabh, aap ek kaam karo, aap Lucknow aao." That's how he began. And I think
that calling has always been there. So I feel Lucknow is like a second home to me. Although worked in many parts of the world, all over India, including Chandigarh, अभी निखिल से बात होती थी, but Lucknow जैसी कोई जगह है नहीं. Especially from the point of view of the vibe or the जिसको हम कहते हैं जहाँ पे entrepreneurs जो कहते हैं एक fertile land है, तो वहाँ पे एक natural एक flow है and एक बहुत unique brand of entrepreneurship है. तो entrepreneurship का भी brand होता है. तो and that is a very good mix of what I call as high in aspiration, but ढेर सारा ठहराव. Right. Which ठहराव is the word. अब इसका कोई इंग्लिश वर्ड नहीं है, मतलब शायद उर्दू का वर्ड है, but I think it's a very right combination, I feel, and which is why you see many entrepreneurs emerging from this belt. आप थोड़ा सा आगे पीछे चले जाएं लखनऊ के तो सब सेम नहीं रहेगा, वो कुछ यहीं पर ही कुछ है, तो फर्क आ जाता है. So my brand story has been all about building brand for others. तो उस प्रोसेस में थोड़ी बहुत रिस्पेक्ट मुझे मिली, but every entrepreneur I've had a chance to work with, she or he has taught me about how they run their businesses, and I have taught them about how they can transform their business into a brand. तो ताकि growth आ पाए, scale आ पाए, clarity आ पाए. So that's been my journey. And but yeah, I think over the course of the next hour or so we'll discuss more. Yeah. I'm sure. So you had me at Lucknow जैसी कोई जगह नहीं है, उसके बाद मुझे कुछ नहीं सुनाई दिया. So next question, Nikhil, is why do you think branding is important? मतलब क्यों करनी है branding? Why is it needed? So I think every business stickiness is very important. And branding, what is branding? Branding is when you connect to your consumers emotionally. आपका उतना relationship and the bond and the consumer hook goes deep, जितना emotionally you connect with the consumer. And I think that is how we define branding, back in the office. So every single effort जो हम डालते हैं, ideas के वो relationship with the consumer has to become more strong. You have to future proof. Well, that is kind of future proofing your business, right? Fortifying your place. Consumers तो आपका brand already पी रहे हैं, या somebody who's already having your services or product. But when you establish that deep consumer hook, the people they love when they see the same brand that they consume on television, or speaking in Hindi tagline, the relatability that comes when you especially being an FMCG brand, we can only grow when we reach every household, right? Aspiration is big, so very large brands are being built in FMCG, and आज से पहले सब MNC brands के रहे हैं. So the branding is very, I think, is a raw material of business which you cannot ignore, and from day one. So, branding is not something which can be seen like an afterthought. So, I think बहुत बार क्या होता है कि हम branding की बात करते हैं कि पैसा सब काम कर लेते हैं, business model सही कर लेते हैं, operating model सही कर लेते हैं, पैसा कमाना शुरू कर देते हैं, brand बनाते हैं. I think that's something which is not the right way to do it. Brand has to be your first thought. And in fact, brand is the same as business. दोनों में कुछ अंतर नहीं है. मतलब business with a name is a brand. सिर्फ नाम ही तो दिया हमने उसको. But naming is not branding. So don't confuse the two. Right. So business with a name is your brand, but naming is not branding. तो जिस तरीके से आप ब्रांड के बारे में सोचते हो, उसी तरीके से बिजनेस के बारे में सोचो. और जिस तरीके से बिजनेस को सोच रहे हो, तो उससे सोचो कि ब्रांड बन रहा है कि नहीं बन रहा. So I think वो जो दोनों के बीच में जो अलाइनमेंट है, जब वो सेम हो जाता है, ब्रांड और बिजनेस में कुछ अंतर नहीं रह जाता, then building the brand becomes so much easier. Now sometimes it happens by chance, जैसे गाड़ी अपने आप ट्रैक पे आ जाती है. Like for us.
you have the Midas touch. So, and sometimes you have to make deliberate efforts. So I think if chance is not working, so we should make deliberate efforts, and I think that's very, very important. So, and even if chance works, to stay on track is also very, very important. So I think branding is non-negotiable in the world that we live in today. So brand trust है, trust तो non-negotiable है. If you are an entrepreneur, आपके customers हैं, आपके employees हैं, आपके vendors हैं, suppliers हैं, so why would they trust you? हम उतना fundamental question पूछ रहे हैं, why would they trust you? That's your brand. Right? You're doing something right in a very reliable way, and that's why the trust is being won. मतलब वो आप campaign देके या सिर्फ marketing से आप एक दो बार confuse कर सकते हो, ज़्यादा देर नहीं कर पाओगे. Right? So very essential. So you say कि business में हम लोग जो branding करते हैं, that is not the case. Branding ही business है. Branding ही business है और business ही brand है. Wow. So treat your business like a brand. Don't treat it like एक ये अलग चीजें चल रही हैं आप. ये अलग है, ये अलग है. एक ही है. This is very insightful. Thank you. So this brings me to the next question. और I think ये relevant होगा हम लोगों में से कई लोगों के लिए कि जब हम एक बिजनेस बना रहे होते हैं और फाउंडर्स दे ऑफन फील कि अभी तो रिसोर्सेज की कमी है, बिजनेस में बहुत कुछ करना है, अभी तो टाइम है, तो ये ब्रांडिंग का जो खर्चा है ना ये बाद में कर लेंगे. सो माय क्वेश्चन टू यू इज कि कैन ब्रांडिंग वेट? So I think I'm one of those founders. So we, until we scaled till 300 crores, we didn't spend a single penny on branding. But I also feel that, along the journey, we've realized few things that have worked for us. हमने deliberately किया. I mean, we are not subject matter experts, but now we realize branding doesn't mean start spending. Branding का मतलब है you should know what your brand stands for. You should have a crisp brand personality. उसके लिए पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है. Every product sells in a packaging, right? Doing your packaging right, having a crisp identity, knowing core of your brand, इसके लिए पैसा नहीं लगता, इसके लिए बस clarity चाहिए. And you should know your consumer well, you should know your product well. I think branding starts from there. And the thought process has to be from day one, from day zero, I would say. So for us, this has worked. We didn't spend money, but clarity was there. This is the category we are only focusing towards ethnic Indian beverages. हमें left right नहीं देखना है. There were a lot of opportunities. I remember in second year in the journey, we had good distributors, good number of distributors, and people would say, mango juice बना दो, lychee juice बना दो. It's very, distractions are very easy. My team would come back and say, give us more products. We said, no, this is our product, this is what we stand for, इसी पे मेहनत करेंगे. We don't want to make commodity. We have one differentiated product. It is selling. Let's make it big. Let's with discipline के साथ let's stick to the core. So I think branding has to start from day one, but not necessarily spending money. Amazing. So as one of my mentors also say, जैसे आपने कहा कि बहुत सारे distractions आते हैं, तो वो उनको बोलते थे कि मेनका. तो आप मेनका बहुत सारी आएंगी when you are really doing something. So you have to be in your tapasya and just concentrate on what you're doing. And as Vaidri said, I think that's a great point that you have. Saurabh, what's your take on this? I think I only have to add to what Nikhil said. So Nikhil बार-बार कहता है हमने तो branding करी है, but actually यही branding है. So हम कहीं पर branding के definition को हम सोचते हैं कि जिस दिन आप marketing पे पैसा खर्च करोगे तब brand building start होगी. It starts the moment you start making everyday decisions. That this is the product I will sell and this I will not sell. This is the customer I will serve. This is the customer I will not serve. This is the market I will enter. This is the market I will not enter. Right? वहाँ से decisions आ गए. Right? This is my positioning. This is not my positioning. So, if you want to really build a brand, मतलब if you have that desire, शायद तभी आप लोग आए हैं यहाँ पे. मतलब अगर वो desire ही नहीं है तो यहाँ आना तो व्यर्थ है. Unless and only प्रणव भाई ने बहुत pressure डाला कमरा भरना है. But if you really want to build a brand, I think you have to develop a habit of saying no to everything. Everything.
your first default response should be no. Until somebody really convinces you that a yes is possible, but that yes has to be aligned to your core decisions. जो आपने शुरू में ले लिए decisions, और जिस मोमेंट पे आपने वो decisions ले लिए वहीं से आपका ब्रांड बनना शुरू हो गया. उसके बाद तो मतलब हर मोमेंट पे चैलेंज है. चैलेंज ये नहीं है कि भाई मार्केटिंग का चैलेंज है, ऑप्स का चैलेंज है, स्केल का चैलेंज है. जैसे आप दोनों ने बताया डिस्ट्रैक्शंस. सो डिस्ट्रैक्शन इन एवरीथिंग, एंड देन यू हैव टू से नो, कीप सेइंग नो. तो मैंने देखा है कि जो वर्ल्ड के जितने भी आइकॉनिक एपिक ब्रांड्स बने हैं, मतलब जो मैं ये चाहूंगा कि लाहौरी जीरा शुड बिकम अ ग्लोबल ब्रांड लाइक कोक और पेप्सी. तो दे हैव जस्ट स्टक टू अ वेरी वेरी बोरिंग फॉर्मूला, अ वेरी बोरिंग फॉर्मूला. और हमें लगता है कि ब्रांड बनाने के लिए आपको बहुत क्रिएटिव होने की जरूरत है. तो ये एक बहुत बड़ा मिथ है which you have to hopefully dispel. So sometimes you just have to keep repeating the boring thing over and over again by saying no to everything else, and I think it helps. तो अब आप उसको कौन से एग्जाम्पल से रिलेट करना चाहेंगे? Yes. And I would like to add, I mean, this is the whole mantra that we had as founders, just keeping things simple, keeping things relatable. ज़्यादा complex कर देंगे, how will you communicate to your consumers, right? Simple taglines, crisp, everything simple. Even the organization, people end up complicating things, I mean, which is not even required. तो simple चीजें रख के ही, it makes your life relatively easy. So if I have to sum up what you have to say is, are you saying that boring and simple makes you the money? Absolutely. In fact, the richest people in the world actually end up being very simple and boring. Alright. So next question is, so what are the first steps towards building a disruptive or iconic brand? मतलब शुरू कहाँ से करें brand building? So for us, I mean, we have wrote the journey on product basis. We were lucky to get hands on a product which people loved, and it created a good connect with the consumers as and when it went on shelves. So everything else, it just along the way it happened to us. And when it comes to branding, as I mentioned, we were clear that this is our core. We want to. A lot of people kept coming and saying, "You're a single product company. You're a single product company." But it made life easy for us having a hero product, and we built patiently. With every year, we just kept on increasing capacities, just reaching more and more shelves. Nothing iconic. Pulled no rabbit out of the hat. मतलब सीधे simple चीजें was just kept multiplying things. Something that is working, discipline के साथ में just we stick to that. And again, simple. Everything was nothing. Brand personality के बाहर नहीं होना चाहिए. Very crisp packaging. We kept evolving. When I'll give you an example. When we were based out of North, and for good 5-6 years we were only selling in North, packaging differently. When we decided that people are liking it so much, it should transform into a national pan-India brand. Let's move out of North. So accordingly, we reacted, and the packaging more relatable, pan-India feel. You change the tagline. So just along the journey, we just stick to the core and the long-term goal, and kept things simple. I think that has worked for us. I think a good starting point, if let's say, maybe से थोड़ी देर पहले बात कर रहा था. So one is, if your product market fit gets created very early, then life becomes a lot more easier. So, but for many entrepreneurs that does not happen. So we have to also start from that lens. So I would say, if you're not able to get that product market fit early on, and you have to discover it. Product market fits have to be discovered. मैंने जो सीखा है अपने काम में वो देखा है कि भाई आप कितना भी रिसर्च कर लो, you can't really create a blockbuster product. Blockbuster products just get created when you were least expecting them to. Right? कई बार पोर्टफोलियो ऑफ प्रोडक्ट्स भी होते हैं बहुत सारे ब्रांड्स के. मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल शेयर करूँगा लखनऊ का. तो आई वर्क एक्सटेंसिवली विद, मतलब 12-13 साल से
ज्ञान डेयरी के साथ मैं काम कर रहा हूँ। तो अब डेयरी है तो मतलब सभी प्रोडक्ट्स हैं उसमें, तो दूध से स्टार्ट होता है, दूध के मल्टीपल वेरिएंट्स हैं, दही है, बटर है, घी है, सब कुछ होता है। बट देयर इज वन प्रोडक्ट विच जस्ट, जैसे आपका लाहौरी जीरा, तो उनका दही क्लिक हो गया। अब इट वाज नॉट बाय डिजाइन, राइट, बट द इंटेलिजेंस इन एन एंटरप्रेन्योर इज टू रिकॉग्नाइज व्हाट्स क्लिकिंग, राइट। हम कई बार क्या करते हैं, जो चीज क्लिक कर रही होती है, ये तो क्लिक हो गया, ये तो बहुत आसान है, और हम फिर फुल क्रीम मिल्क पे फोकस करते हैं, जो कि बहुत ही हाइपर कॉम्पिटिटिव सेगमेंट है। वहां हिट नहीं आ रहा है यार, वो सबसे बड़ा मार्केट है, वो क्रैक करना है। जैसे आप सोचो कि निखिल भाई कहे कि यार जब तक कोला नहीं क्रैक किया ना, तब तक हमारे कोई औकात नहीं है। तो ये जो ईगो है, दिस हैज टू बी ब्रोकन, यू नो, यू हैव टू से दैट अरे वाह यार मिल गया, तो ढूंढा नहीं था लेकिन मिल गया, अब इसको डबल डाउन करते हैं, इसको ट्रिपल डाउन करते हैं। So that dahi became like an entry product for all their markets. So today, when they wanted to enter Patna as a market, that was the next region for us. तो दूध के साथ एंटर करना इम्पॉसिबल था, बट ज्ञान दही सबसे सही, वो एक्सेप्ट हो जाता था, because it was just a product which appealed to people. You know, sometimes you get your recipes right. I think it's very important to recognize those little wins, but above all those product market fits, the initial starting point, very, very crucial, is clarity in positioning. Clarity in positioning क्या है? करना क्या है? Right? मतलब धंधा क्या करना है? जैसे इनका था कि भाई एथनिक बेवरेजेस में ही रहना है, यहाँ जाना, मासी प्रोडक्ट विद द प्राइस पॉइंट मार्केट। हाँ, ये वाले जो डिसीजंस थे इन्होंने ले लिए थे। तो जो प्रोडक्ट मार्केट फिट भी निकला वो उसी के होराइजन में ही था, इट वाज नॉट समथिंग जो उससे बाहर निकला। सो वो बहुत जरूरी है। और फिर उस पोजीशनिंग के साथ इंटरेस्टिंग कैसे बनना है, दैट्स द सेकंड पार्ट ऑफ पोजीशनिंग, राइट। सो एक तो आपकी चॉइस, टॉप लेवल चॉइस, या किस लाइन ऑफ बिजनेस में रहना चाहते हैं, इट्स वन पार्ट ऑफ पोजीशनिंग। द अदर पार्ट इज हाउ डू यू वांट टू बिकम स्पेशल इन दैट। तो ये दोनों चीजें, द टेंजिबल एंड द इंटेंजिबल हैव टू गो टुगेदर, तब जाके एक आइकॉनिक एंड एपिक पोजीशनिंग क्रिएट होती है। So that's a good starting step, I would say. Wow. So what I gather from it is that कि really branding शायद एक कैफे से बैठ करके अपने ड्राइंग रूम डिस्कशंस में और या बोर्ड रूम डिस्कशंस में वहां से शुरू होती है, जब से आपका आइडिया स्टार्ट होता है। आपको करना क्या है और किसके लिए करना है, पहुंचना कैसे है। It starts from your heart. Of course, you must validate it in the market. मतलब आपके अगर कोई हाइपोथेसिस है उसे आप वैलिडेट कीजिए, बट डोंट गेट स्टक अप विद कि कुछ मतलब मैं थोड़ा ये डिस्ट्रक्टिव वर्ड या हम डिस्ट्रक्टिव शब्द का इस्तेमाल काफी करते हैं, या हम बोलते हैं कि भाई कुछ आउट ऑफ द बॉक्स होना चाहिए, है ना। तो मुझे लगता है कि आप कुछ भी कर लो, सबसे बकवास से बकवास आइडिया कितना भी बोरिंग क्यों ना हो, राइट, कितना भी क्लीशे क्यों ना हो, आप उसके ऊपर ब्रांड बना सकते। इट इज नॉट सो मच अबाउट बीइंग डिफरेंट, इट इज अबाउट स्टिकिंग टू इट एंड बीइंग फंडामेंटल, बीइंग जस्ट स्टिकिंग टू इट। मतलब इतना कन्विक्शन होना चाहिए उसके पीछे कि लोग कहें कि यार ये बोरिंग काम के लिए ये बेस्ट है, तो ब्रांड बन गया ना अपन। ये तो चाह रहे, तो अब वो बोरिंग काम हो इंटरेस्टिंग काम हो से क्या फर्क पड़ता है, एंटरप्रेन्योर को तो धंधा करना है। नहीं तो आज से तो मैं सारी इंटरेस्टिंग बातें बंद कर रहा हूँ। I want to add something. So, boring reminds me of something. Wherever I go, I meet founders. I see a lot of disconnect from the opportunity in India, and people want to make cool brands, cool businesses. Few people end up asking, "आपने peach soda क्यों नहीं बनाया?" So they want to start a brand that is D2C brand is available across India in a month's time. Patience नहीं है. They want to copy the culture from West. जबकि you see Indian FMCG and CPG industry is more than $100 billion worth of revenue, the category together, and most of it sits in boring categories. Brands 10,000 crore worth of revenue, 15,000 crore worth of revenue, and
these are MNC owned brands with Hindi taglines जो हर किसी जो everyday use में है, right? मतलब you don't even realize कि how Indian they are. Indians West follow कर रहे हैं, मतलब Indian founders West को copy कर रहे हैं. They want to make things cool. And जो बाहर की companies हैं, they understand the real, the opportunity, the real Indian opportunity. So I feel कि business को business के तरीके से देखना चाहिए. And not that I want to do something really cool, or even if I've met a lot of people who don't even, I mean, वो बहुत premium, they won't relate to what kind of things sell, or what India stands for, what is like mass premium or a massive positioning. So boring is sometimes good. It has worked for us. And just to add, आपका थोड़ा सा फ्लो जरूर ब्रेक होगा, बट आपने बोला इंडियन एग्जांपल्स का. आप जानते हैं कि वर्ल्ड का सबसे पुराना ब्रांड कौन सा है? वर्ल्ड का सबसे F&B brand. एनी ब्रांड फॉर दैट मैटर, F&B ही है. Mayonnaise, helmets, no? ये तो 100-200 वाली साल पुरानी बात है, मैं तो हजारों साल पुरानी बात कर रहा हूँ. Actually, I would say Dabur is intelligent. So they use the formula, but it's a generic formula. It's a generic formula. They did not do anything fancy. They saw that this formula works. It seems to be working. तो इसके आगे अगर अपन डाबर लगा के कुछ करें, ट्राई करें, तो करते चल गया, राइट? फिर पतंजलि का भी चल होता है, आप बनाना चाहे आप भी बना सकते हैं, राइट? So ideas are everywhere. Like Nikhil said, Sulabh is now agreeing. You can be quite very plain vanilla, and you can build an iconic brand. And sir is trying to say that Rishi Chavan failed to build a brand. That's why it became a commodity. And other people, they created a beautiful brand out of the product, right? Rishi Chavan to R&D वाला. R&D. Yeah. So मैंने बोरिंग वर्ड पकड़ लिया, और मैं सोच रहा था कि मैं कैसे बोरिंग करूँ, कैसे पैसे और कमा सकता हूँ. तो मुझे लगा सबसे people signed up for ना बोरिंग. So मुझे लगा सबसे पहले को ईगो ड्रॉप करनी पड़ेगी. तो फिर मैंने कहा ये मैं कब करता हूँ, तो जब मैं अपनी बीवी के सामने होता हूँ तो मेरी ईगो तो रहती नहीं है. तो आई हैव टू थिंक दैट आई एम बिल्डिंग दिस फॉर माई वाइफ, for my children, and this product that I am getting into has to be very simple. It has to work for them, as simple as that. And I have to keep working at it, and that is how we build a brand. Keep getting better at it. Keep getting better at it. Keep becoming more consistent. Consistency at scale. अब जैसे मतलब मैं सिर्फ गेस कर रहा हूँ, अभी निखिल का सबसे बड़ा चैलेंज होगा कि यार लाहौरी चूल्हा को मतलब स्केल पे कैसे कंसिस्टेंट रखना. कि वहाँ अगर फॉर्मूला में चेंज हो गया कुछ, या बॉटलिंग ठीक से नहीं हुई, या पानी ठीक नहीं हुआ, या जीरा की क्वालिटी खराब हो गई, वो ज्यादा बड़ा टेंशन है. आप मेरे क्वेश्चन पढ़ने से पहले जवाब दे देंगे तो मैं पूछूंगा क्या. ऑलराइट, सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि जब एक बिजनेस ग्रो करता है, उसके फाउंडर्स वो बहुत पैशनेट होते हैं, मतलब टुवर्ड्स बिल्डिंग देयर डिस्ट्रक्टिव एंड आइकॉनिक ब्रांड. लेकिन जरूरी नहीं है कि उनकी टीम के अंदर भी वो फायर हो. Now, is there any framework that you would like to share with us, which can help us change the DNA of the team towards that brand building? Do we have anything? Have you tried anything? So when we started, हम खुद भी aspirational नहीं. I mean, the only idea was to create a sustainable business, जो probably पंजाब और maybe if lucky दिल्ली तक पहुंच के बेच देंगे, तो ये thought process था. But every year, as and when we saw the consumer love and we saw the demand of the product, the aspirations started getting bigger year on year, and I would say, sharing this vision with the team. So we built this brick by brick, the brand and the team as well. So first things, we've chosen our stakeholders very patiently. From the day one of when you hiring a key personnel in the company, so very strong fit is कि वो culturally fit match हो रहा है कि नहीं हो रहा है. If he's really convinced about the product,
या वो सिर्फ एक जॉब सैलरी के लिए जॉब कर रहा है That's amazing. नहीं. So first thing is experience, relevant experience is one, and second thing is he convinced as us कि yes, this is an opportunity, this product has created good consumer hook and is bound to become a brand if we keep working with discipline on right track. तो ये अच्छा बड़ा brand बन सकता है if he is convinced. Only then we consider कि वो मतलब we hire them for the position. And second thing is because we are in a category जहाँ पे बहुत ज़्यादा brands बने नहीं हैं in India. I would say Parle Agro was the only sizable Indian brand, and now Reliance is in beverages. So every experience that we hire from the beverage industry, people who come from Coke, Pepsi, join us at senior leadership positions. They're very proud and they feel that we are building something iconic together. Time and again, we keep sharing them short-term plans and the long-term horizon plans, and we somehow make them partners in the growth journey, right? So वो एक टीम के अंदर एक collective pride है कि we are building something special. So I think that is how and branding is not just the consumer end. Branding, I would say, is in every aspect of the business. How you manage with your vendors, how you manage with your team, how is the culture within the organization. So branding is in every single step that a business does. Environmental decisions, everything. So I think having a good core team which has relevant experience and shares the same vision that this product can become a big brand. And then time and again informing them where we have reached, what is our short-term goal, what are our 3-year, 5-year journey plans, and I think that's how we share our vision across the team. Very well said. I think there are two ways in which you can hire people, or make a team. One is you find people who are looking for a job. For them, any job would be fine as long as it's paying well. Or meets their criteria of what it means to get a good salary. The other is you sign them up for a mission. That you basically share your story with them and you convince them. Right? You make them believe in it. And वो आप तब तक नहीं कर सकते जब आप खुद अपनी स्टोरी में conviction नहीं रखते. And the second type of hire is the one which will really stick around and will burn the midnight oil with you and believe in the same story for long enough. And even before they believe in the brand, I think they start to believe in the entrepreneur. Because उनके लिए तो entrepreneur ही brand है. कि मैंने आपको trust किया तो आप मेरे लिए brand है. You are taking everyday decisions, but I joined you. So I think for many of you, I think that conviction is very, very crucial. And that conviction comes again from clarity. So if you are also not sure कि आपका ब्रांड मैप क्या है, आपकी वैल्यूज क्या है, आपकी पोजीशनिंग क्या है, प्रोडक्ट मार्केट फिट क्या है, या अगर आप बार बार उसको चेंज करते हो अपने नैरेटिव में, एक बार कुछ बोलते हो कभी कुछ और बोलते हो, तो वहाँ फिर कंफ्यूजन्स की लेयर स्टार्ट हो जाती है. और वो रिहर्सल करनी बहुत जरूरी है. यू हैव टू बी वेरी श्योर एंड इट्स नॉट इजी टू बी श्योर. इट्स ऑफ कोर्स ऑलरेडी वेरी टफ टू बी बोरिंग, बट टू बी श्योर कि हम क्या कर रहे हैं. एंड देन आफ्टर दैट इट डजंट मैटर कि वो सही है या गलत है. श्योरिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है. सही है गलत तो बाद में पता चलेगा. हु नोज क्या सही है क्या गलत है. सो वन शुड नॉट बी सो डीपली मैरिड टू अ परफेक्ट सिचुएशन, परफेक्ट मैप ऑफ हाउ थिंग्स हैव टू बी. बट श्योरिटी एंड कन्विक्शन इज वेरी की. दूसरी आपने जो बात बोली कल्चर की, बहुत क्रूशियल है. तो इनफैक्ट ओवर द ईयर्स मैं एंटरप्रेन्योर्स को भी ये एडवाइस करता हूँ और खुद भी यही प्रैक्टिस करता हूँ कि व्हेन आई हायर, I first interview for values. After that, skills. Last, experience. First values, then skills, last experience. अगर values round में बाहर हो गया, तो skills और experience का मैं क्या करूँगा? Right. Because वो एक ऐसी चीज है जो आपको रोज तंग करेगी. It's going to be a bee that stings you. You hire a person on skills and experience alone. रोज आपको दर्द करेगी वो चीज. यार ये बंदा है, मैं क्या बोल रहा हूँ, ये क्या सुन रहा है.
मैं कह रहा हूँ कि हमें टीम के साथ काम करना है और वो अकेला ही चलता जा रहा है. तो यू नो, सो द काइंड ऑफ वैल्यूज यू रियली वांट टू नर्चर इन योर इकोसिस्टम, राइट, यू हैव टू बी अगेन वेरी श्योर ऑफ दैट. उसमें भी एम्बिग्यूटी नहीं होनी चाहिए. तो आई थिंक वैल्यूज बेस्ड हायरिंग इज द सीक्रेट सॉस बिहाइंड ग्रेट टीम्स वर्किंग टुगेदर. सो 36 गुण मिलने चाहिए ना, गुण मिले ना मिले. बट जो एक बेसिक विचारधारा होती है कि आप किसी भी चीज के प्रति आप हाउ डू यू रिलेट टू इट. फॉर एग्जाम्पल, इफ कोलैबोरेशन इज अ वैल्यू, अब आप किसी हीरो को ले आओगे जिसको हीरो ही बनना है, तो कभी कोलैबोरेट करेगा नहीं, क्योंकि उसको तो हीरो बनना है, हर सिचुएशन में हीरो बनना चाहेगा. तो अगर वो अपनी स्टोरी, आप उससे सवाल पूछिए कि भाई तुम बताओ कि एक चैलेंजिंग सिचुएशन बताओ जो तुमने हैंडल की, वो आंसर देगा कि अरे हाँ ये हुआ था, मैंने ये कर डाला. उस बंदे को रिजेक्ट कर दो, अकेला कोई कुछ कर नहीं सकता. तो वो रिलेट ही उस लेंस से करता है कि मैं ही हीरो हूं. तो वो आपको ज्वाइन करने के बाद भी हीरो बनता रहेगा. So the right hire, that is where it starts from, and then you put in that. एंटरप्रेन्योर अकेला तो कुछ कर ही नहीं सकता. Absolutely. मतलब Absolutely. हम काफी We are as good as our teams. हेल्पलेस लोग हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट. अदर देन अ विजन एंड अ मैप, रियली नथिंग. कई बार तो पैसे भी नहीं होते. So this brings me to the next question: is ki, so as founders we are constantly, working towards the business and the brand. कई बार हमारे ना कुछ blind spots भी बन जाते हैं. For example, in my journey I also sometimes felt, and I realized later कि ऐसा तो नहीं कि ये जो हम ब्रांड बना रहे हैं हमारे दिमाग में ही बनता जा रहा है. It is in our mind and we are not really, in the reality of the market. So how do we know if we are on the right track, and how do we keep at it? So I think consumer love is the biggest yardstick to measure if you are on right track or not. Now, बाकी सब parameters may be delusional, can be fixed if they are wrong. लेकिन consumer love अगर है, people are coming back for your product, they are relating to your product, then you are on right track. I mean, that's a big validation. So how we look at it, I mean, जब initial days की बात कर रहा हूँ, when we were not so sizable, we just looked at retail sales of a retail outlet, repeat sales of a retail outlet. कि product कितना fast move कर रहा है, रुक तो नहीं रहा है. If it's moving ahead, and so people are relating to the product. आप उसको better करते जाओगे alongside your journey. That is, that you have to do it, you have to evolve. But at least you are on right track. You are not just building on a founder hunch कि नहीं मुझे लगता है कि कैटेगरी अच्छी है या मेरा प्रोडक्ट ठीक है या the brand is right or not. That is one validation कि things are you are on right track, but you have to evolve constantly. Every stage of business, different parameters हैं, and probably as and when you grow, you have enough and more data. I think data-backed decisions help you validate कि आप सही ट्रैक पे हो या नहीं हो. Rest I think subject matter experts. You said it very right, because insights एक ऐसी चीज है जो as entrepreneurs हम कई बार undermine कर देते हैं. So we, of course, it starts with instinct. There is nothing more powerful than an entrepreneur's instinct. मेरे हिसाब से वो सबसे powerful चीज है. But अगर उसे insights की support मिल जाए, चाहे आप उसे consumer love के terms में measure करें, try to measure it as much as you can. Feedback के terms में measure करें, right? Reactions के repeat कितना आ रहा है, inventory turnover कितना तेजी से हो रहा है. So those are numbers you cannot ignore. So I think an entrepreneur who relies on insights, but makes a lot of decisions based on instinct alone. जैसे कहते हैं ना कि एक राइट बैलेंस बनाना बहुत जरूरी है. मतलब दोनों चीजों में एक संतुलन होना चाहिए. प्योरली अगर आप इनसाइट्स देखेंगे तो ये बहुत बड़ा ट्रैप है. दिस इज द अदर थिंग आई हैव टू बी वेरी केयरफुल ऑफ. तो क्या होता है कि आप जैसे मान लीजिए सर्वे करना शुरू करते हैं, सो यू वांट टू फाइंड आउट व्हाट योर कस्टमर्स लाइक अबाउट यू एंड व्हाट दे डिसलाइक अबाउट यू. अब आपने सर्वे रोल कर दिया 1000, 2000, 10,000, 20,000 लोगों का, डिपेंडिंग ऑन द नेचर ऑफ योर इंडस्ट्री. B2B है तो 20-30 लोगों से बात करेंगे. अब आपके पास इतना सारा आ गया, एक बड़ी अच्छी सी प्रेजेंटेशन बन गई, खूब सारे पाई चार्ट्स निकल के आ गए. अब आप फंस गए. It is a very bad way to gather insights. A better way is start with an instinct, start with a hypothesis. कि मैं मेजर क्या करना चाह रहा हूँ.
ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपकी बात करें तो लेट्स से ही सेज कि जीरा का टेस्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा. इट्स अ वेरी फोकस्ड क्वेश्चन. ठीक है, उसका आंसर सिर्फ येस होगा या ना होगा. अगर उन्हें रेसिपी में कुछ ठीक करना है तो अकॉर्डिंगली कर लेंगे. ठीक है, बट आप पूछेंगे कि लाहौरी जीरा कैसा लग रहा है, अब वो बहुत ओपन एंडेड है. अब उसमें इतने सारे आंसर्स आ जाएंगे कि इफ यू स्टार्ट मॉडिफाइंग योर प्रोडक्ट रेसिपी पोजिशनिंग उसके बेसिस पे, तो आप तबाह हो जाएंगे करते करते. आप कभी कस्टमर को सेटिस्फाई कर ही नहीं पाएंगे. आप एक जगह होल्ड फिक्स करेंगे, दूसरी जगह छेड़ आएगा. सो बहुत ही डायरेक्टेड इनसाइट्स होनी चाहिए. राइट, इंस्टिंक्ट कैन गाइड इनसाइट्स, बट इंस्टिंक्ट. People from the industry, experienced distributors, retailers, I think if they validate you, they kind of happy to give you shelf, partner with you, pay up. So that's also a validation that okay, you are on right track. That something is right, something is working, and then everything else. I mean, you just keep evolving as and when the feedback comes. And the 100 parameters I would say कि जो every stage पे one should be, founders should be very closely have their feet on ground. जो unfiltered feedback can flow to them, which can transform into maybe new product development, maybe evolving existing product or anything else that fortifies the brand. One word of caution though, so no entrepreneur should ever get into a mindset that I know it all. That is very dangerous. And चाहे वो अर्ली स्टेज पे हो या बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल होने के बाद, you have to be very very conscious of that. At the same time, जो उसका उल्टा ट्रैप है, मुझे कुछ नहीं पता, वो भी बहुत खतरनाक है. क्योंकि फिर तो आप बिल्कुल ही ओपन एंडेड, कुछ भी लिख दिया जाए आपके कैनवस पे. तो you should say that I know a few things which I'm very sure of. The others I'll figure out. Sir, I don't know if you've. I know that you've met my wife, लेकिन आप उनकी तरफ से सब बोल रहे हैं, ऐसा मुझे लग रहा है. So, जब हम लोग बोर्ड रूम में बैठे होते हैं या मीटिंग कर रहे होते हैं, तो बाद में निकलने के बाद ये कहती है, ये तुम्हें कुछ नहीं पता. तो आई फील अच्छा, सच बताओ. तो कहती देखो मेरा इंस्टिंक्ट है, ये मैं कह रही हूँ इसको कर दो. और 99.99% टाइम वो सही होती. Wife is always right. 0.01% में इसलिए रोक के रख रहा हूँ कि अभी भी थोड़ी सी ईगो है, इतना बोरिंग नहीं हुआ. So next question is, when we are becoming successful, a lot of people want to imitate us, right? Our competition wants to copy us. आज के दिन में it's very easy to copy. मतलब आपका idea copy हो सकता है, business process copy हो सकता है, products copy हो सकते हैं, brand color theme copy हो सकती है, packaging copy हो सकती है, well just about everything, right? So how do you protect your brand identity? So this is something which was a struggle for us, and this I think every FMCG brand which has which moves fast off the shelf, there are a lot of copycats. It's I would say India mein people are more followers. There are small businessmen who would copy everything about the brand, the packaging, the name, and they keep our legal team very busy. I think probably we're chasing more than 60 such brands. Small brands who sell in cash, but they are not visionary. I would say उनका brand building का वो नहीं होता है. They are only your shadows. And when you leave space on shelf, which in our case was the case, because we were struggling to meet the demands. The demands were a lot more than what we could make. It takes time to set up a plant. It's a journey of 2 years. जो मुझे 2028 में बेचना, मुझे आज प्लानिंग शुरू करनी पड़ेगी. So and the demand was always, it was more than what we expected. The consumer love was great. So we were leaving space on the shelf, and there are shadows, there are small, we call them cockroaches, because उनकी brand building का perspective नहीं होता. They are only filling your leftover rural gaps, probably by selling them, in our category, tax चोरी करके, cash के अंदर. And there are two things I would say that as a brand you should look at. First thing is कि आप कितना consumer awareness, या फिर आप how much. This is the place where brand comes into the place, right? You're not a commodity. It is not easy to replace.
if the consumer connect is really, really strong, and if there are actually very close copies, maybe consumer delusionally मतलब वो गलती से उठा लेगा, but as soon as he realizes, next time so he'll be cautious, and it won't happen. There would be stickiness if your brand is strong enough, your communication is crisp, and the second thing is that's a blessing of being in F&B industry, जहाँ पे taste को exact replicate करना is is not so easy. Had it been a commodity, soap hota या any other thing which that is easily replaceable, but F&B के अंदर having that exact taste palette is very people come back for the taste. So for us, I mean, I think we are blessed to be in F&B category. So today the competition is from both the ends. So when we started, the organized players, the legacy players, everybody, since we are in common ecosystem, we have common vendors, we would listen that Coke वाले बोल रहे हैं 100 crore हो गया, 200 नहीं होगा. It's a very small category. And 200 हो गया, 300 नहीं होगा. Now even the legacy players have validated that Indian ethnic drinks, is a big category, and we are growing really fast. So Coke has relaunched Rim Gin, Parle Agro has launched a Jeera-based product, Bisleri has done it, Dabur has done it by the name of Hajmola Jeera, and then there are regional shadows. So the competition is from both the ends, but again, the taste part of it, the people come back for the taste, and for us, the idea, every step when we spend now in terms of branding, idea is to fortify that existing relationship with the consumer. जहाँ पे हम, the consumer feels proud that he comes back for the taste, but he also feels proud that it is nothing less than a Coke, right? हम TV में भी आ रहा है, the brand is really well, so he's proud of having it, and he's also, we've grown with word of mouth for good 4-5 years. People, they offer it to everybody coming at their home, or people like to be called as foodies. They introduce the acha drink, I've tried, you also try. So that is, the taste part of it, and then fortifying that relationship by choosing the right mix of branding, I would say, right brand personality. That's how we solve it. Very well said. I think it's easy to copy the artifacts. ऊपर का जो चीजें रहती हैं, artifacts आप copy कर सकते हैं. It's very tough to copy the soul of a brand. So that's very difficult. And of course, बीच में pretenders आएंगे, but serious players भी आएंगे जो copy करते हैं. Like you're saying now, you have big serious players interested in the category. So they will have to be on the edge. तो इसमें कोई doubt नहीं है. And but हर stage of business के fresh set of challenges हैं. So when you're growing from 0 to 1, it's different. 1 to 100 is different. I think the bigger risk which I see is copying से ज़्यादा the counterfeits आते हैं. The people who will do your packaging, your style, and start selling in the market, claiming to be Lahori Jeera, and that's because उसमें अगर किसी का पेट खराब हो गया, तो केस आपके ऊपर आएगा. तो so those are the things one has to be. तो अब इंडिया जैसे देश में unfortunately you have to fight that also. And worst part is, from sending a notice to getting a closure thing, it's a journey of 6-7 months. This is how our judiciary works. And 6 महीने के बाद वो बंदा कोर्ट में सेटलमेंट करके अगले दिन अपनी बीवी के नाम जाके दोबारा शुरू कर देगा. So it's again the jail, but brands can do nothing about it. It's only a constant effort of chasing them, getting them closed, and fortifying your relationship with the consumers more. So as I understand it, after all this and all the troubles, the love of the customer, that is what keeps you going, and that is what is the key. That's the core. There is something that made you successful. You keep repeating it, so that's very tough to copy. But for the larger entrepreneur ecosystem, I would say कि आप सब entrepreneurs हैं. So I would say have conviction in your own little thing that you want to do, which can become large. So copy कौन करता है? Entrepreneurs ही करते हैं, वो भी copy. So I think we have to tell Indian entrepreneurs that you can build your own thing. If Lahori Jeera can do it, Nikhil can do it, why can't I do it? That has to be the drive. As opposed to let me make some quick money on the side and get away with some small wins here and there. So the ambition size has to increase. It can't be कि छोटे-छोटे gains के लिए we become too opportunistic. So
I feel more people copy you, it's a more kind of a validation that you are on right track. Matlab, they copy a product that sells, right? That connects with the consumers. So if people are copying you, I think you're on right track and you should continue to focus and build it large. There's enough and more demand then if people are I'll copying. share a little example. You know, once I was working with a consumer appliances brand. I will not name the brand because it's quite popular now. They wanted to. The reason why Apple sells well. It's one of the 100 reasons why Apple sells well. राइट उनका जो इंटरकनेक्टेड ऑपरेटिंग सिस्टम है वो बहुत क्रूशियल है, वो आप बिल्ड नहीं कर पाओगे. सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल दैट यू एज एन एंटरप्रेन्योर Build your own thing. I mean, why not? it's always good to build your own and build your own unique advantages because yeah. So अभी आपने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बोली कि the giants of the industry are now learning from you, kind of, and they are now reviving the brands with the Indian touch. So that brings me to the next question कि अपनी मार्केट में हमारे साथ शायद ऐसा होता है, यू गाइस विल रिलेट टू इट, कि चाहे हम जितने भी बड़े बन जाएं, कोई ना कोई आपसे भी बड़ा जायंट आपके कंपटीशन में आ ही जाता है. So can branding help you stand tall against these giants? हम तो we're pretty small in the category. We're not even 2-3%. The overall category बहुत बड़ी है and has always been ruled by the legacy players and the giants जो बहुत sizable है. We found our tracks early, but अभी still we're relatively young in the journey. लेकिन I would say कि branding का there's again create your own वाला kind of concept होना चाहिए. As founders, when we thought of कि आप we have sizable top line, we can start spending and sustainably हम कुछ let's build a brand बनाते हैं, product बन गया brand बनाते हैं. When we thought that, we were contemplating क्या करना चाहिए. Easy route was go sign a face, expensive route but easy route, but everybody else was doing it. हम अगर एक करेंगे, कोक 5 करेगा, other big brands and they already doing it. They don't even leave a category face. So we thought कि we want to make a product कोई hero बनाना. I mean, we'll not go the route that other legacy players or our competition was already. Instinct without insights is also, it's like a suicide. Don't do that as well. So right balance between the two is, I would say, very, very crucial. If I may add, so we are also lucky कि we are building in offline space, right? आजकल जो founders, they have their instinct, they create a product, and since they are so close to the product and वो founder love होता है, that is so delusional. उनको the trade thing is missing. They reach out to consumers directly, right? And वहाँ पे अगर आप गलती कर रहे हो तो you realize that थोड़े टाइम के बाद when the product is not moving or people are liking up reviews पढ़ते हो. In offline in general trade, which I think has been a blessing, is that you need to convince trade first. Before you end up going to consumer, there's a big validation in between. People are copying you. I think you're on right track and you should continue to focus and build it large. There's enough and more demand then if people are I'll copying. share a little example. Once I was working with a consumer appliances brand. I will not name the brand because it's quite popular now. They wanted to copy the LG model. अब LG के जो products हैं, मतलब they are not bad, but they are not great, right? Boring, right? तो बिक भी रहे हैं, but उनका जो real edge है, जो real value creator है, वो उनका customer support है. So that's a very, very reliable part of the brand. Now, this particular brand which I was working for wanted to copy that. So how do you copy? एक काम करो, LG के कस्टमर सपोर्ट के लोग तोड़ लेते हैं, उनके लीडर्स तोड़ लेते हैं. Now, my advice to them that there is no way you can do this. मतलब आप उनको ले आओगे, सैलरी ज़्यादा दे दोगे, but that's not the reason why you will succeed. Because उनकी DNA में from day one है, उन्होंने अपनी ब्रांड मैपिंग में शुरू में ही लिख लिया था कि कस्टमर सपोर्ट में हम लगातार इन्वेस्ट करेंगे. And what you're trying to do is you're just borrowing the SOPs and 2 or 3 people. कल्चर कैसे बिल्ड करोगे कस्टमर सपोर्ट का? उसको बिल्ड करने में सालों साल लग जाते हैं.
राइट. सो यू मे थिंक कि एक चीज, जैसे अगर कोई मान लो कोई स्मार्टफोन का ब्रांड बनाना चाहता है तो कहेगा यार एप्पल का डिजाइन बहुत बिकता है, एप्पल बिकता है, तो वैसा वाला डिजाइन अपन कर लेते हैं. बट दैट्स नॉट द रीजन व्हाई एप्पल सेल्स वेल. इट्स वन ऑफ द 100. So, we chose deliberately that we have to carve a different path. सचिन को हराना तो क्रिकेट में नहीं हरा सकते, लेट्स प्ले चेस. तो मतलब दैट काइंड ऑफ माइंडसेट वाज देयर कि हमें वो पाथ नहीं करना जो जायंट्स ऑलरेडी कर रहे हैं. वी कैन नॉट बीट देम इन देयर गेम. वी डिड आवर फर्स्ट ad campaign last year and we got awarded by IRA in the beverage category. First time ever beverage के अंदर कोक पेप्सी पालने के अलावा किसी को ब्रांड को अवार्ड मिला था. So we created an ad film where again जो ब्रांड की पर्सनालिटी है, जो कंज्यूमर उसको पी रहा है, that ad campaign was everything about that. Everything about that. Simple product was hero. This is a product that everybody is relating to. Everybody is drinking it for their own reasons. कोई बस में पी रहा है, कोई धूप में खड़ा होकर पी रहा है, कोई अपने गेस्ट को पिला रहा है. तो the campaign was हर कोई पी रहा, लाहौरी पी रहा. And it worked wonderfully. And then again, हमारी expectation was not to transcend that ad spend into sales. Expectation ही नहीं थी. Only thing we spent that money was to fortify the brand. माल स्टॉक बिक रहा था and that wasn't a problem. We didn't want it to convert. Sales wasn't the intention. Intention was कि brand personality को और clear कैसे communicate किया जाए उस इंसान को जो already वो product पी रहे हैं, जो नहीं पी रहा उसको भी. So that was the I would say amazing insights, Nikhil. So I think this is so well said. आपने बड़ा simply बोल दिया. See, as an entrepreneur, you are playing on the game that you want to play. That's the best part of entrepreneurship. वो जो true freedom है वो है. You decide the game you want to play. So why do you want to play with the giants? तो हारने के लिए थोड़ी खेलना है, right? So or if you have to create a unique space in the mind of the consumer, then it's better that you don't hit them head on. I mean, if Reliance says कि मैं एक brand create करूँगा जो Coke, Pepsi से compete कर पाए, तो acceptable. It's a fair battle, and they may not be able to do it, but they can. The can part is there, right? So it's not a fictitious gamble. It can be a deliberate gamble, and you may still fail. Entrepreneurs fail 8 out of 10 times, by the way, in everything they do. Right? एक आधा तुक्का लग जाता है. Right? So, but you can keep defining your game the way you want to play the game. Even with your retailers, your channel, with your consumers, आप जो बोलना चाहते हो वो बोल सकते हो ना. The best part is that if you choose your narrative and you're so sure about it, so then there's no fear of competition. But if you keep listening to what my competitor is doing, you must watch your competitors. It's not to say कि देखो मत कौन कहाँ आ रहा है. But अगर आप उनके narratives, if you spend too much disproportionate time figuring out why they are successful, और आप अपनी playbook को उसकी basis पे बनाना शुरू कर दोगे, तो इससे बड़ा कोई trap नहीं हो सकता brand building में. Just completely avoid that style. Create your own unique way of winning. और वो unique recipe कोई नहीं copy कर सकता. I mean, coming back to the copy question again. I think we are smart cheaters. हम आधा कॉपी करते हैं, आधा नहीं करते. So we इसके आगे इंटरेस्टिंग नहीं है. So how we work is कि मशीन चूज करनी है, आंख बंद करके anything that is validated by legacy players, go for that. No experimenting. आपको vendors चूज करने हैं, only approved vendors of legacy players. You avoid those mistakes. But जब आती है ब्रांड की बात, प्रोडक्ट की बात, clarity was from day one कि we don't want to compete with them. We want to carve out our own niche. हमें एक अपनी कैटेगरी छोटी शेफ बनानी है, अपना एक डिफरेंट सोल ऑफ द ब्रांड बनाना है. We not any day we not gonna make cola, कभी उस पर compete नहीं कर सकते. And जब वो marketing and branding की बात हुई, then also we deliberately chose a different route. Just to share with you, जितने भी कोला ब्रांड्स हैं ना, I've worked with one of them. उन्होंने ये सारे ब्रांड्स क्रिएट नहीं किए हैं. मतलब कोका कोला कंपनी के अंदर आज के डेट में लगभग कुछ 70-80 ब्रांड्स होते हैं. उसमें से कम 20-25 तो $1 बिलियन ब्रांड हैं. एक आधा खुद से बनाया.
उसके बाद तो acquire ही कर रहे हैं. बनाना बहुत मुश्किल है. एक ही बना लो लाइफ में बहुत है. तो you know after that once you're rich, you know, so you can keep acquiring. You know, if you have to build a portfolio. Right. So you're saying that really उन giants से add-on building की ज़रूरत ही नहीं है. You know your positioning. You are convinced with your brand identity and you play on your strengths. क्योंकि बहुत बार होता है सुलभ. सो आप मार्केट में जब जाते हो, आपके चैनल भी होता है, डिस्ट्रीब्यूटर्स भी होते हैं, B2B में भी होते हैं, B2C में भी होता है, राइट. जब आप वहाँ जाते हो तो लोग आप बार बार वो क्या बोलते हैं चैनल कि भाई ये मुझे ये स्कीम देता है, तुम क्या करोगे, राइट. ये करता है, तुम क्या करोगे, इतनी ऐड दे रहा है, तुम क्या करोगे. What you have to be sure of is that ये करता है, मैं ये नहीं करता, मैं ये करता हूँ, right, which is also good, right. So it's about owning your unique narrative towards everything, right. But अगर कोई चीज वर्क कर रही है, then I think no brainer. And if it's something that everybody it's like a standard playbook of the market, तो उसको replicate करना फिर one can copy that part. तो cheating थोड़ा smartly करनी है. Alright, cheating थोड़ी smartly करनी है. So okay, brings me to a very common confusion amongst especially the MSMEs. Is posting a lot of content on social media equals to branding? Our social media brand presence is, I would say, still not best, and we're still working on that. Just scale pe we sell the product, just scale pe we cover the territory. We're still lacking in that aspect, but I would say कि not really ज़रूरी नहीं है, because it is one one place of interacting with your consumer, but ज़रूरी नहीं है कि आपके सारे consumers वहाँ पे available हैं. So what is branding is having that chit chat or having that romance with your consumer अलग-अलग platforms के ऊपर where the consumer is. आपको लगता है वो मेट्रो स्टेशन के ऊपर है तो वहाँ पे, आपको लगता है OH के अंदर है तो वहाँ पे, तो there are n number of locations. And for a young brand, initially we chose के we can't spend a lot of that amount. So जहाँ पे मेरा product placed है, पहली बात तो in a FMCG category, if you are in a mass kind of positioning, you have a mass or mass premium positioning, just being available on the shelf is one kind of branding. Filling more shelves is one kind of branding. जब एक बंदा एक शॉप पे देखता है, फिर it goes to another shop, product is available. वो validation दिमाग में बननी शुरू हो जाती है कंज्यूमर की, this is available everywhere. मैंने दिल्ली में भी देखा, मैंने लुधियाना में भी देखा, so it is a good brand. Let's try. That is one kind of thing. And then we initially thought कि जहाँ पे consumer already है on the retail outlet, पहला effort है shelf लेने में. Then second best thing what we can do is just have a small POP or a poster or in-shop branding. I would say that 5 rupee poster sometimes works much better than a 10 crore TV advertisement. उससे भी better काम करता है, उससे भी better results देता है. So just knowing where your consumer is and knowing exactly आपको क्या communicate करना है, that one blink of an eye आपको distraction बहुत है. एक कंज्यूमर सुबह से लेकर शाम तक हजारों एड्स देखता है सोशल मीडिया पे, when he's driving a car, on billboards, but in that microsecond, चाहे वो शॉप के अंदर एक पोस्टर के ऊपर है या वो सोशल मीडिया के ऊपर है, just communicating your message, your product differentiation, your soul of the product, in that blink of an eye, in 2-3 crisp words or probably one sentence, अगर वो कर सकते हैं, that is branding. Social media मतलब depends, अगर आप D2C brand हो तो सब कुछ social media है ना, फिर you're only selling through social media. So we are an offline brand, so हमारे लिए it is one of the medium, which we still trying to have more and more presence. I think fair point. So again, it's a question of what's your playbook. For many brands, social media has been the entry point to massive scalability. So, and for some, it has not worked at all. So again, अगर आप उसे सोशल मीडिया को सिर्फ एक नई चीज ना मान के, अगर आप उसे एक चैनल ऑफ कम्युनिकेशन समझे, the audience is out there. For sure, if you just keep pumping content, जिसका कोई सर पैर कुछ नहीं है, तो वो एक पॉइंट के बाद कुछ मैटर नहीं करेगा. But again, if it's very precise, very focused, very evocative, very well thought out, तो और
जो उसे वॉच कर रहा है उसे वो इंटरेस्टिंग लगता है, रेलेवेंट लगता है, या जैसे एक प्रोडक्ट है, वो आप प्रोडक्ट को रिपीट करना चाहते हो, आप सोशल मीडिया पे भी आप खुद को कंज्यूमर मानो ना, विच पेजेस डू यू फॉलो, द वंस विच यू वांट टू सी अगेन एंड अगेन, राइट? सो यू हैव टू आस्क योरसेल्फ व्हेन यू आर क्रिएटिंग कंटेंट कि डू माय ऑडियंस वांट टू सी दिस अगेन एंड अगेन? आप उस पे अपने बारे में बोलते जा रहे हो कि मैं ये ऑफर निकाल रहा हूँ, मैंने आज ये प्रोडक्ट निकाला, अब मैं ये कर रहा हूँ, मैं वो कर रहा हूँ, मुझे ये अवार्ड मिल गया, उसमें ऑडियंस कहाँ इंटरेस्टेड है? So if you see, the only social media pages which seem to be doing really well are the ones which are deeply targeted towards what the audience wants to see. अब now you have to be careful. अब वो उसकी alignment आपके ब्रांड के साथ अगर नहीं है तो आप जबरदस्ती पेज मत क्रिएट करो. You know, so pick up your channels very strategically. किसी के लिए सिर्फ टीवी बहुत है, किसी के लिए सिर्फ आउटडोर बहुत है, किसी के लिए सिर्फ बिलो द लाइन एडिक्वेट है, किसी के लिए राइट कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल. द प्रॉब्लम इज इफ यू आस्क जीपीटी दैट कि एक सक्सेसफुल एफएमसीजी ब्रांड या एक मान लो एक B2B ब्रांड बनाना है तो उसकी क्या प्लेबुक है, वो पूरी प्लेबुक बताएगा. और फिर आप अपनी मार्केटिंग एजेंसी को बोलोगे यार सब करना है. यू नो दिस इज नॉट वाइज. यू नो सो यू फर्स्ट मेक द शार्प डिसीजंस, राइट? अगेन मार्केटिंग एंड कम्युनिकेशन में भी देयर हैज टू बी द राइट फिट. You know, so you have to keep testing it out. You know, so कहाँ कौन सा मैसेज कौन से चैनल से ज़्यादा आसानी से एक्सेप्ट होता है. Then you again double down. अगर ये वर्क कर रहा है तो उसको आप डबल डाउन करो. Don't follow standard playbooks. Again, don't look at कि मेरा कॉम्पिटिटर सक्सेसफुल है तो मैं भी सोशल मीडिया से ही सक्सेसफुल होगा. आपकी जीतने की या जो भी स्टोरी है वो कुछ और हो सकती है. आपका चैनल भी कुछ और हो सकता है. आपका this should be in sync with the channel that you're selling. आप ऑफलाइन देख रहे हो, there are other mediums that would work better than social media, but again as and when the brand matures आपको होना भी omnipresent पड़ता है. Then at a certain stage you realize कि आप कुछ छोड़ नहीं सकते. Then as the time आपको सब कुछ करना. That comes at That comes at I think when the products mature and but उसमें वेस्टेज बहुत है सब कुछ करने में. You know, so अगर मान लीजिए कोई आके कहता है कि everybody should do webinars, it may not work. You know, अब आप कोक को देखो आपकी कैटेगरी में. So I think the way Coke Studio has worked for them, so many other things may not have worked. Yeah, that's true. So अभी गलती से मैंने प्रणव की तरह देख लिया, मुझे आँख दिखा रहा है कि मेरा टाइम हो रहा है. So coming to a few last questions, the quick ones. So in your branding journey, what is something you feel you should have done sooner? Is there something? just purely branding. Purely branding. No, I think we did it patiently, and I think अगर दोबारा भी करना होगा तो probably we'll do it the same way. You know, we were in no rush of going multi-geographies. We were in no rush of going multi-channel. We were in no rush of start spending. लेकिन back of the mind brand personality बहुत, you know, we were very clear and focused कि क्या करना है and what we stand for, what the product stands for. And then later in the journey, again, as in when you gather more data, you realize कि why it is selling. You realize probably some part of it. पूरा तो कभी भी नहीं पता चलता है उनसे. So I think we've done it patiently and we've done it sustainably. We've not gone bonkers spending money. So I think अगर दोबारा भी करना होगा तो we follow the same approach. Lovely. Saurabh, what's your take? Do you have any advice for the people here? I think the only advice I would give is that focus a lot on clarity. You know, so keep asking yourself first before you ask your own audience, and own audience mean अपने team members, customers तो भूल ही जाओ, तो सबसे लास्ट में आते हैं. तो अपने आप से बार बार पूछो कि क्या आप क्लियर हो कि आप बिल्ड क्या कर रहे हो. You know, so if अगर उसका आंसर नो है तो नो ही है, अगर उसका आंसर मे बी है तो वो नो है, राइट? अगर वो यस है तभी वो यस है. So, and I think most of us as entrepreneurs are in the maybe space, right? So I would say that कि जब तक उसका absolute clear answer ना आ जाए कि मुझे जो मैं बना रहा हूँ brand business सब सेम है, right? मुझे exactly पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ. Not knowing कि वो सही है कि गलत है, वो इतना important नहीं है, because that only time will tell, right? So you can't know the full path, you know some bits of it, right? Don't aim for absolute clarity कि पूरा ही रास्ता क्लियर होना चाहिए, बट जितना मालूम है
उस पे जो कन्विक्शन क्लैरिटी बहुत जरूरी है. दैट यू शुड नॉट बी कि आज लेफ्ट मुड़ के देखते हैं, अगर ठीक रहा तो फिर चलेंगे, अगर राइट हो गया तो राइट हो जाएंगे. तो इतना जल्दी अगर आप गिव अप मारते रहेंगे, जो पेशेंस की बात करें निखिल ने, तो वो कन्विक्शन से आती है कि यार देखी जाएगी 8 साल 10 साल 15 साल. ब्रांड बनने में कई बार बहुत समय लग जाता है, बहुत समय लगता है. Even brands like Starbucks, McDonald's, they're not built in one day, 1 year, 5 years, 10 years. It takes decades at times. It's a boring process. आपको सेम चीज कंसिस्टेंटली एवरी डे, मतलब एवरी सेकेंड डे वही करना है. आप एक ही चीज को बार बार बोलोगे, एक ही कम्युनिकेशन को अपने कंज्यूमर से बार बार सेम ही चीज बोलोगे. So I can give you one example. We have like 4-5 flavors now, 5-6 flavors. But even after we started spending, we were very clear that we don't want to confuse the consumer. हमारा एक product चल रहा है, let's have others in the portfolio, but we only communicate one thing in the short 10, 15, 20 second promo or a short billboard. हम एक ही product दिखाएंगे. Single communication, one way, again and again, repetitively. Brands is a, I think, consistent. तो मैं अगर इसको थोड़ा आपको CAC, आपने सब सुना होगा CAC, सब जानते होंगे. What is CAC? अब आप उसकी नई डेफिनेशन लिख लो. इफ यू वांट टू बिल्ड अ ब्रांड, CAC इज क्लैरिटी, अलाइनमेंट एंड कंसिस्टेंसी. राइट, क्लैरिटी, अलाइनमेंट विद एवरी सिंगल टीम मेंबर, इंक्लूडिंग योर चैनल पार्टनर्स, सप्लायर्स, दोनों साइड के. इवन इन्वेस्टर्स, अगर इन्वेस्टर्स भी आ जाए तो उनको भी अलाइन करना पड़ता है. एंड देन कंसिस्टेंसी. अगर आपको ब्रांड बिल्ड करना है तो ये वाला CAC चाहिए. If you focus on the other CAC, then you're only paying Google and Meta. Amazing. I'm noting that down. All right. I think we've got to end this session. I don't want to do that. I want to listen to you guys more. Thank you. We've had such a rich and balanced conversation today. Strategy and action coming together beautifully. And understanding the journey of Lahori Jeera through this lens was really inspiring. Before we open the floor for Q&A, Saurabh, I understand that you've recently authored a book called Building Epic Brands. Would you like to tell us a little bit about this? I think whatever we've been speaking is also written in the book. This is what I live, breathe, eat, drink, sleep, everything. Right? So I think the book basically talks about learning how to map your brand. So एक brand map बनाना है. इसमें कुछ लगभग 19 एलिमेंट्स होते हैं. पोजिशनिंग से बात स्टार्ट होती है, जहाँ आपको जाना है, ठीक है. एंड देन यू गो डाउनवर्ड्स टू द लास्ट पार्ट विच इज कम्युनिकेशन, कैंपेन, आइडेंटिटी. बट कई बार क्या होता है, एज एंटरप्रेन्योर्स हम उल्टा स्टार्ट करते हैं. हम कहते हैं ब्रांड बनाना तो पहले आइडेंटिटी बनाते हैं, लुक एंड फील, कलर्स, लोगो, वो सब चीज़ें. सो दिस बुक बेसिकली फ्लिप्स द ऑर्डर ऑफ थिंकिंग एंड द ऑर्डर ऑफ putting together things. And I would say कि whether you make your brand map or not, you already have a brand map. आपने सिर्फ उसको डॉक्यूमेंट नहीं किया. तो जब आप उसे डॉक्यूमेंट करने की कोशिश करते हैं, तो वो सबसे पहले आपको क्लैरिटी देता है. उस मैप पे फिर आप बाकी सब लोगों को अलाइन करते हैं. देन यू कैन प्रैक्टिस कंसिस्टेंसी, बिकॉज अदरवाइज कंसिस्टेंसी ऑफ व्हाट. एंड सबसे बड़ा चैलेंज कहाँ आता है टीम्स के साथ, कि फाउंडर्स को कई बार मालूम होता है कि वो क्या बिल्ड करना चाह रहे हैं, बट द पीपल आर नॉट अलाइंड. वो हाँ बोल देंगे, इंडिया में अपन सब हर चीज़ को हाँ बोलते हैं, तो बार बार उन्हें टेस्ट करना पड़ता है. अच्छा ये बताओ अगर ये हो तो क्या होगा, वो फिर गलत आंसर देगा, फिर उसे ठीक करना पड़ता है. तो ऑन गोइंग अलाइनमेंट इन एवरीडे बिजनेस डिसीजन, एंड नॉट जस्ट मार्केटिंग बट ऑल्सो मार्केटिंग. सो दिस बुक इज फॉर द ब्रांड मैप एज अ कॉन्सेप्ट हैज बीन बेस्ड ऑन अ वेरी फंडामेंटल प्रिंसिपल दैट ब्रांड इक्वल्स बिजनेस. राइट, सो ब्रांड को अगर आप सेंटर में डालते हैं तो सारे बिजनेस फंक्शंस उसके अराउंड रखते हैं, तो आप नोटिस करेंगे कि ऑल बिजनेस फंक्शंस इन्फ्लुएंस योर ब्रांड एंड योर ब्रांड इन्फ्लुएंसेस ऑल बिजनेस फंक्शंस. राइट, तो वो जब आप उसे एक संतुलन जिसको हम कहते हैं कि जब मेंटेन करते हैं, तो आप नोट करते हैं कि ब्रांड बनाना बहुत आसान हो जाता है. अदरवाइज बहुत हिट एंड ट्रायल, खूब खर्चे, वो CAC बढ़ना शुरू हो जाता है. द अदर CAC, इफ यू डोंट टेक केयर ऑफ दिस CAC, द अदर CAC इज वेरी हाई. Right, so this is all about trying to simplify that for you. And so I was practicing it for many years. Then finally decided to write it down. तो 5-6 साल पहले इसका digital edition आया था. इस साल for the first time we came out with the print edition. So that's what the book is all about. Amazing. Wow.
thank you to the Thai Electro platform to allow us to officially launch it, because just last week it went live on Amazon. So now we thought it's good time to talk about it. So I'm sure this book will be very, very useful and helpful to us. Guys, I think we should pull out our phones, get onto the Amazon and quickly book our copies, right?